Morir entre tus brazos. Paul Diver. Lo desconocido provoca temor, inseguridad y desconfianza, y esas tres cosas producen en nosotros reacciones agresivas y violentas. Es por eso que muchas veces los adolescentes son agresivos y hasta violentos. Ellos atraviesan el tramo más difícil del camino de la vida de una persona. Es el que los lleva desde la tierra protegida de la niñez al mundo abierto de la adultez. Aquel niño arropado amorosamente por su mamá en la cama de su infancia, arrullado por la voz llena de cariño narrándole un cuento, pidiéndole que mire hacia ambos lados antes de cruzar la calle, recordándole que lleve un pullover por si refresca, convenciéndolo para que tome su taza de leche, que complete sus tareas de la escuela, que memorice sus lecciones. Aquel niño que preguntaba a cada momento: ¿qué hago? ¿Qué me pongo? ¿Qué digo? ¿Me das permiso? ¿Puedo? ¿Por qué? Ha dejado de ser el pequeñito. Calza varios números más de zapatos, tiene la misma altura del papá, se siente un poco incómodo en ese cuerpo que le queda grande, tan grande como el gran mundo contradictorio que lo aguarda ahí fuera.